Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа адунеи ианаҭаз ааха ӷәӷәа анырра аиуит ауаа рыԥсҭазаашьа афронт аҿеиԥш атыл аҿгьы. Уи иазцәымцеит аԥсуа литературагьы. Акыраамҭа аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәагьы зызкыз, адунеи иахҭнагаз ахлымӡаах аибашьра атема аԥсуа литератураҿы есааира аҽарҭбаауан. Адунеи аҿы ауаатәыҩса рҭоурых иазымдыруаз еибашьра хлымӡааххеит уи аибашьра. Адунеи зегь амҽханакит. Ҳәарас иаҭахузеи, уи ҳзацәымцеит ҳара аԥсуаагьы. Сара лассы-лассы исгәаласыршәоит Омар Бегәа ду иажәақәа, аԥсуа анцәа дшанатәы дзықәиҵаз дԥишәалароуп ҳәа. Ҳашԥишәауа мацара ҳаауеит иахьа уажәраанӡагьы, ҳәарас иаҭахузеи, уи аԥышәара аԥсуа жәларгьы зацәымцеит егьырҭ ажәларқәа реиԥш. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ашықәсқәа рзы иҩу арҿиамҭақәа иаарылукаартә иҟоуп Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа. Аӷа цәгьа дажәлеит атәыла, Ерцахә наԥшит аҽеиҵыхны, Сталинград амҵан, Апартизан, апоема Аҳәачаԥа, абаллада Гәында ԥшӡа. Иара усҟантәи асовет аамҭа азыҳәан аидеологиа, апропаганда убриаҟара иӷәӷәан, убриаҟара аус ауан, абри апатриотизм, аԥсадгьыл абзиабара, аграждантә позициа, аграждантә лирика иааӡаз ҳәоуп ҳазегьы. Убри аҟынтә, уи даара нырра ӷәӷәа анаҭеит абри аграждантә лирика, иара алитература зегьы-зегьы, афилософиатә лирикагьы, абзиабаратә лирикагьы, иара ахала изыҟалаӡом аграждантә лирика, уи зегьы ацзароуп. Иаҳагьы иҭнарҭәааит, абзиабаратә лирика анырра анаҭеит, иаҳагьы иҭнарҭәааит афилософиатә лирика. Ус уҳәозар, иаҳгозар, Баграт Шьынқәба иажәеинраала «Бжьык саҳауеит меихсыӷьрада», убри ахьиҳәо, абни абжьы исаҳауа ихнымҳәыз аибашьҩы иуаза акәзар, ибжьы акәзар, мамзаргьы даҽа гәаҟрак иақәшәаз аибашьраҟынтәи изымхынҳәыз ибжьы акәзар ҳәа, шаҟа афилософиа, шаҟа абри аелегиатә ҟазшьагьы абарҭ зегьы еилаҵаны, шаҟа иҵауланы, абас, ишԥасҳәари, имԥсуа ашедеврқәа реиуоу аҩымҭақәа ҳазҭаз, Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа иргәылԥхоит абри аибашьра тематика, аграждантә поезиа, аграждантә лирика. Баграт Шьынқәба анаҩстәи цикл азикит аԥсуа ҵеилаша афырхаҵа Владимир Ҳаразиа. Баграт Уасил-иԥа афольклор асахьаркыра стильтә мардхәқәа ихы иархәаны иаԥиҵеит абри ажәеинраала. Иҭахаз аԥсуа ҵеи аԥшалас дахәлацәажәо, игәҭыха иҳәо: О, сыԥшалас, са исызгәықәу, аанҿасрада амҩа иқәу, иумҩатәны Аԥсны уныдгыл, саҳәшьа хәыҷы, дгәыдкыл, дхыдкыл, башьа заҵәы деибгоуп сызҳәа, ихәра шәарҭам, даауеит сызҳәа. О, сыԥшалас, о, сыԥшалас, аҵыхәтәантәи сашәа уалаз. Унлыхәачча сан ахцәышла, дымҵәыуалааит уи лабжышла. О, ихьанҭами ан лгәырҩа, деибгоуп быҷкәын, даауеит сызҳәа. О, сыԥшалас, суҳәоит насгьы, саб ицәумӡан сышҭахазгьы, аԥсадгьыл ду амца анакыз, дықәԥон уҷкәын, дықәԥон аӡәыс, шәарҭак баны дымцеит зымҩа, уимырԥхашьеит, убриак сызҳәа. Ара зегь рыла аԥсуа илеишәа, аԥсуа иҟазшьа иақәжәо ахымҩаԥгашьоуп иаарԥшу, зегь аԥхьа иргыланы аиаҳәшьа лҿы ирзаӡам фырхаҵа дышҭахаз, ан лгьы, лҿгьы иаахтны иҳәам, ихәра шәарҭам даауеит сызҳәоуп, аха аб иҿы иаахтны исызиаҳә сышҭахаз ҳәа ари зҳәо, ас еиԥш алеишәа аазырԥшуа, хымԥада, аԥсуаа роуп. Ани Твардовски иажәеинраала аҿы иааиԥшуаз аурыс цәаҩа, аурыс доуҳа, убасҵәҟьа Баграт Шьынқәба иааирԥшит аԥсуаа рдоуҳа. Жәлар рпоет, Џьырхәа ақыҭа инхоз афырхаҵа иаб изикыз ажәеинраала «Ихыҭҳәаам хҭысуп». Баграт Шьынқәба иаԥиҵаз абаллада Владимир Ҳаразиа уанаԥхьо, Ҳаи ҳазхәыцып, шаҟа 25 миллион инарзынаԥшуа иҭахаз еибашьраан, убырҭ зегьы ртәы аҳәошәа убоит Владимир Ҳаразиа. Абра аибааӡаратәы, уаԥсыуаны уизар, уаԥсыуаны уҟазарц уҭахызар, ахьӡ уара узын ихадазар, иахьа иуфо чаҵәаҵак акәымкәа, уаҵәтәи амш азы аҭоурых уанхаланы, ус еиԥш иҟамызҭгьы, аиҳабы итәы зыҟалаӡомызт аԥсуаа ҳҟны. Дқәыԥшын, еибашьра дцеит Владимир Ҳаразиа, дзусҭада ани аби имгәырҩо иҟоу ашәара ду аҟынтә, зыхшазаҵәқәа аҭахоз, урҭ ргәырҩа рзыҵәахӡомызт, аха еиҳараӡак ихадаз згәырҩа ззымҵәахуа иҟалоз ахьымӡӷ ргар акәын. Владимир Ҳаразиа данҭаха, еикәагылан иаауеит, аб иқәла зықәлоу аӡә даарылҵны, акы иҳәарц илабашьа наирсах, абри ахымҩаԥгашьа, абри аиҭаҳәашьа алахьеиқәра ажәабжь Баграт ду иакәын ажәа дазҟазан, ацәыргашьа, жәлар рԥсихологиа идыруан азы, убри аԥхьа убриаҟара аҟынӡа дархәыцыртә ицәаныррақәа аарԥшны, ихшыҩ азышьҭны, еиҭаган иахьыҟоу атәым бызшәақәа рахьгьы аԥсуа ихаҿра аныԥшуа ҟаиҵеит. Араҟаҵәҟьа абри ажәеинраала абаҿы иалахәу афырхацәа рхымҩаԥгашьа ԥсуак иакәымзар, ҳәап, Европатәи ауаҩы ус ихы зымҩаԥгаӡом. Зегь раԥхьа иргыланы зыҷкәын иҭахаз иахь аԥсуаа рнеишьа, рхымҩаԥгашьа, рцәажәара шыхдыртло, анаҩсан иара зыҷкәын дҭахаз аб ииҳәо ажәақәа, митә ҟалама, ҷкәынак дҭахазар, хьӡ игарцоуп ахаҵа дзиуа ҳәа. Володиа аҵәуара иҭахӡам, ас еиԥш иҟоу ахәыцрақәа, ацәалашәарақәа зыци-зышәи иҵызго аԥсуа иоуп. Аа-куплетк рыла еиқәыршәу ажәеинраала иҭаҵеит аԥсуа именталитет, идоуҳа аҳаракыра. Иҵабыргыҵәҟьан ари аԥсуа иҟазшьа иаламызҭгьы, аԥсуа ус еиԥш дааӡамызҭгьы, ахьӡи ахьымӡӷи изқәа аҭыԥ иақәшәазҭгьы ахы, уи дшәыргәындан, гәышԥыла дцозҭгьы, уи аԥсра дыԥсит ҳәа душьартә дыҟаӡам, избанзар абиԥара даԥсахеит. Згәы ҭрысыз, зҩыза дыззымыхьчаз, зыԥсадгьыл ззымыхьчаз, асаби уаҵәтәи игыларан иҟоу дыззымыхьчаз, зхы-зыԥсы азыҳәа иҟоу, уи изыҳәа ирҳәон дшыԥсаз дыԥсит ҳәа. Иԥсхьоугьы наунагӡа иҟоуп, рыԥсы ҳацуп ҳәа ззырҳәоз. Ус анакәха, абри зегьы еидкыланы асахьаркыра, алитература ианыԥшуагь ажәлар рхәыцроуп, ажәлар реибаркра, ргьама, уаҵәтәи аԥеиԥш ишазыҟоу, уаҵәтәи амш хьыӡла, амш аԥыларан хықәкы хадас ишрымоу. Аха абри иҟалаз ахҭыс, хымԥада, ари аԥсуара иаҵанакуеит, ари иара абри ачҳара иааирԥшыз, иара адунеи иҷкәын дҭахеит, нас, ахлымӡаах изыҟалеит, аха убри дшазнеиз аб игәырҩа. Уи даараӡа иҿырԥшыгоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абри асиужет сара исгәаланаршәеит, иаҳҳәап, Алықьса Гогәуа иажәабжь хазына «Аҽыхәаҿы». Уаҟа ишыжәдыруа еиԥш, Арса аби аԥеи еибашьра ицеит, аб дхынҳәит, аԥа дзыхнымҳәит. Аб даныхынҳә, аншьанаҿ днеины, инапы иншьан иқәшьны, егьины данаадәылҵ, ажәлар даарылаԥшит, иҳәеит. Алаӷырӡ ацымхәрас, иҳәеит, игәырҩацәгьа иблақәа имцаны ирхын, иҳәеит. Шәа шәазхәыц, алаӷырӡыкгьы кеимҭәаӡакәа, абас еиԥш ала автор илшеит иажәабжь аҿы аб иҭагылазаашьа аарԥшра. Иҳачҳап, дад, ҷкәынак дҭахазар, хьӡы игарцоуп ахаҵа дзиуа. Хымԥада, игәаӷьырацәоуп ас еиԥш ахымҩаԥгашьа. Баграт Шьынқәба Владимир Ҳаразиа иҟазшьа, иаби иареи, иаҳҳәап, аӡәы инарцәымҩа дықәлеит фырхаҵарала, егьи адәы дықәуп. Аха адәы дшԥақәу, хьымӡӷла акәзар, уи дыԥсхьан, уи аӡәгьы дамҩахыҵӡомызт, хьыӡла дықәуп, уи иабиԥара даԥсаны, жәлар рҟын хьымӡӷс исмыргеит, саргьы суал насыгӡеит, ус еиԥш ажәлар рҟын хьыӡ игазар, саргьы хьыӡ сиргеит ҳәоуп. Ауаҩы мышкы ииз мышкы дыԥсуеит ҳәа аԥсуаа ашәаҟны ишырҳәо еиԥш, ҳара ҳџьынџьтәылатә еибашьра, ақырҭуа-аԥсуа еибашьраҿгьы зԥазаҵәқәа ҭахаз, Иаҳҳәап, убыс еиԥшҵәҟьа ихы ааирԥшит Владимир Арушьан-иԥа Касланӡиа иҷкәын заҵә данҭаха, идышшылара аниуаз шәаҟәыҵ, баба. Дышшыларагь сҭахӡам, уи иԥсадгьыл азы деибашьит, анцәа иџьшьоуп, иԥсадгьыл аҿы дҭахаз уи иара дыҟоуп ҳәа. Абри аҩыза ахымҩаԥгашьа аадырԥшит анацәеи абацәеи ҳара иаҳхаагаз аԥсуаа ааскьатәи ҳаибашьраангьы сабиԥазаҵәқәа ҭахаз аԥсуа ҵарауаа, апоетцәа Борис Гәыргәлиа иоума, Владимир Касланӡиа иоума, Витали Амаршьан роума, абасҵәҟьоуп рхы шымҩаԥыргаз. Владимир Касланӡиа аинтервиу нымирхоз ус иҳәеит: уара даҽа ԥакгьы дсымазар, иҳәеит, уигьы силаӡон, иҳәеит, Аԥсны аиааира гон шәеиҳәааит ҳәа. Ас зегьы ирызҳәаӡом, амилаҭқәа зегьы аҩыза агәы, аԥсы зегьы ирзаарԥшӡом. Еилышәшәеит ишәыз икәымжәаԥшь, арҭ ацәаҳәақәа рыла апоет иаҳа еилиркаауеит аб иҭагылазаашьа. Уи ани ажәа аниуҳәоит, аха ҩныҵҟа цәанырра, еибарххарак, уԥеиԥшқәа, уԥеиԥш уԥсҭазаара, улахьынҵа зегь здуҳәало ауаҩы, алашьцараҟны иарку ацәымза ишарлашо, ианкьаҭалак илашьцаӡа ишыҟоу еиԥш уԥсҭазаара лашьцахоит, аха ауаҩытәыҩса имоу иҟәышра данинахыс гәҭакыс имаз назыгӡо, еихазҳауа, ижәла икаиршәыз мыӡӡакәа иахьгылаз, иҿыԥшуа дахьыҟалаз еибашьцәа рҟынтә, уи иара изын ибӷан. Уи аҵарауаҩ ду ҟәыш, аԥсҭазаара игәылаԥшха, аԥсҭазаара аџьбара рыӡбахьоу ауаҩы изын гәеиқәҳәалагоуп. Избанзар, уанихгьы, афырхаҵара анҭаххагьы, ужәлар рзыҳәа уҽԥхьугзар, ушыбзоу уԥсит ахьӡуп. Ус еиԥш акәымкәа, иахьатәи аамҭа иҟоу аҿы сара сыхәҭала сымҵозар, сара исылшо ала сыжәлар сзымыхьчо сыҟазар, иалсхуеи аԥсҭазаара ҳәа акәын иаанагоз. Владимир Ҳаразиа изкны Баграт Шьынқәба ииҩыз иааӡаганы иҟалеит иахьатәи ҳфырхацәа рзыҳәа. Ауаҩытәыҩса иниҵо акәӡам, ауаҩытәыҩса иичаԥо ахьӡ, ижәлар ирзынижьуа, ижәлар рҿахәы зҳәо аҭоурых аҟынтә иаанижьуа шакәу шьақәирӷәӷәеит Баграт Шьынқәба. Ус еиԥш аибааӡара бзиа ыҟан, ус еиԥш аихаҵгылара ыҟан, ус еиԥш аибааӡара иҟаз агәымшәара аҟынтә узеилымкаауазҭгьы, уи хымԥада мчыла аӡәы идицалан дыҟаӡам, ихала игәаԥханы еибашьра дахьцаз, иаб изыҳәагь ҳажәлар зегьы рзыҳәа хьыӡны иаҳзынхеит, Асовет ҳәынҭқарра аҟынтә ус еиԥш нацәала иуԥхьаӡартә иҟоуп ҳәа ҳҳәар ҟалоит ажәлар маҷқәа рҟынтә Владимир Ҳаразиа иеиԥш акыс ахымҩаԥгашьагь. Сгәы иаанагоит, ҳаԥсуа сахьаркыра литература аҿы иаарылҳәҳәо аибашьра тематика иазку, аибашьҩы фырхаҵа, иара ифырхаҵара зҳәо, ҩ-куплетк радымхаргьы убри зегьы иҳәеит. Аԥсуа именталитет идоуҳа ган рацәала иаазырԥшуа аҩымҭа «Аб» иҳанаҳәо акыр ирацәоуп. Ари зҿахәы зҳәо, жәлар иртәу, иҿырԥшыгоу, ԥсра зқәым акы акәны иаанхоит. Фаина Матуаԥҳа, Торник Амичба, Абаза ТВ.